Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam maghrib. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia yang terletak di belakang Maybank. So, apa yang kita mau kongsi hari ini pelik tapi benar, dimana kita tidak akan sangka bahwa benda ini boleh memberikan masalah sekiranya kita mengambil mudah tentang masalah kereta, terutama kereta Avanza. So sekarang ni Avanza, kita ada satu Avanza manual 1.3. Masalah dia kereta ini, walaupun api ada, minyak ada, tapi still tidak mau hidup. Jadi bila kita test, compression boleh loose. Macam mana kereta yang parking saja compression boleh loose? Adakah masa dihantar compression tak loose? Bila dihantar parking lama disebabkan oleh isu yang problem, dan kita sudah repair isu, sudah menghantar api dan signal minyak pun sudah dihantar, kita tes compression ada masalah, iaitu disebabkan oleh faktor cuaca ataupun hujan. So kita pun berpikir logik, macam mana compression ni boleh hilang. Sebab kereta ni parking lebih kurang 1 minggu ataupun 2 minggu, sebabkan oleh isu model Avanza model ini susah mau cari. So terpaksa kita hantar ke Semenanjung untuk kita repair, dan alhamdulillah masalah utama datang ini hanya api tiada, compression memang ada masalah sudah sikit, cuma tidaklah seteruk yang selepas 2 minggu. Kita tes compression dan kereta ini memang tidak hiduplah pada mulanya. Tidak tahulah kalau memang asalnya compression sudah loose. Tetapi apa yang kita mau share di sini ialah tujuan utama orang datang ini adalah issue problem, yaitu api dengan ini tidak hidup dan cek engine tidak ada keluar. Cek logo engine, relay sudah kita cek, fuse kita sudah cek, semuanya okey, relay issue ya. So wiring pun kita sudah cek, tiada masalah. Dan setelah issue siap, kita pasang dan api sudah ada. Api ada, minyak sudah naik, tetapi lemas itu kereta. Jadi apa masalahnya yang setelah kita buat kajian dan macam mana boleh lemas? Setelah kita buat compression test, yaitu ada yang kosong piston nomor 1 dan ada yang 4 saja, sedangkan minimum ialah 8 PSI. Paling bagus ialah 10, 12. Kalau paling bagus dapat 12 lagi baguslah PSI. Tapi masalah kereta ini kosong. Macam mana kereta mau hidup kalau kosong compression? Sedangkan kereta ini tidak pernah kena kacau engine. Masa kita tes, pada mulanya dia datang memang tidak hidup, kita tes memang compression macam ada tenaga. Kita tidak tes sebab masalah utama adalah issue. So kita tidak menjangkakan benda ini akan loose compression. Jadi apakah punca loose compression setelah kereta ini parking di luar ini, maksudnya di kawasan luar garaj, sebab mengambil masa 2 minggu untuk tunggu siap. Jadi kita parking di luar dulu, dia berhujan dan berpanas. So apa yang kita mau share pada hari ini ialah supaya kita ambil pengajaran bahawa jangan menggunakan filter yang bukan ori, dan juga jangan jemur kereta terlalu lama di luar, yaitu hujan panas menyebabkan engine boleh loose compression. Bagaimana benda ini boleh terjadi loose compression? So jom kita tengok macam mana benda ini boleh jadi loose compression. Terjawab apabila kita ke sini. So di sini kita akan tengok bagaimana air. Jom kita ke sini. Coba satu orang hidupkan ini sekarang malam sudah. So sekarang ini kita telah pasang dami-dami, dan kita telah pasang ini bagaimana air hujan ni masuk di dalam karbon ni. So kalau kita nampak di sini, dia kereta ni parking di luar, dan ketika kita buka ini filter, memang ada peluang untuk air masuk, yaitu berhujan. Dan ini daripada sini. Coba kameramen tengok sini. Air hujan daripada lubang sini. Di sini dia masuk, mengalir, dia masuk di sini dan seterusnya ke celah-celah sini. Coba kameramen sini, coba tunjuk sini. Satu orang sini. Ini agak pelik sikit lah, sebab compression boleh loose disebabkan oleh karat-karat air tadi. So karat-karat air ini menyebabkan valve jadi jam, tidak boleh terkeluar. Ya, sedangkan di antar benda ni tidaklah jam sebenarnya. Compression masih ada, cuma tidak tahu berapa bacaan sebenar, sebab kita boleh dengar bunyi engine. So kita tes api tiada, dan minyak tidak ada.
Dan kita boleh dengar juga kalau compression tulus. Pada mulanya okey saja, tapi setelah 1 minggu lebih parking kena hujan, kenapa? Jadi masalah ini kereta ialah jam compression. Tidak tahulah kalau memang asal ini sudah mau tanda-tanda ada jam. Tetapi faktor kepada loose compression ini ialah daripada air hujan itu sendiri dan filter yang ada dalam sini. So cuma kita tengok, kita satu orang buka. Okey. Buka kabel dia. So sekarang ni kalau kita nampak air hujan tu duduk sini. Kameramen sekali lagi ya. Kameramen tengok sini. Ini air hujan, dia akan duduk kabel, dia akan mengalir ke kita tengok ini contoh Ini contoh lah. Kita tengok kasih bawah. Ini kita sudah pasang balik ya. Sudah kita pasang balik, kita pasang dami-dami saja. So kalau kita nampak daripada air hujan ni dia mengalir, dia akan penuh di kawasan sini. So filter yang dipakai ni bukan air filter dia. Kameramen sini tengok. Ini. Kalau yang original dia ngam-ngam ni, air akan masuk di celah-celah sini. Air akan masuk dan mengalir seterusnya ke sini. Walaupun sudah di lubang ni, tetapi bila air hujan lebat, seperti Sabah sekarang ini musim hujan, bulan 11, bulan 10 start sudah hujan lebat, dia tidak nampak menampung dan air itu akan masuk ke dalam. Dia akan masuk dalam. Walaupun ada lubang sini, ada backup lubang ni, tapi kalau air hujan terlampau kuat, dia lari daripada sini, ni lubang ni, daripada sini filter dia akan masuk mengalir, dia terus masuk ke throttle body. So kalau kita nampak air hujan dia akan masuk sini, dia curve. Kalau kita nampak dia punya curve ni, dia akan coba sekali lagi curve-nya macam mana. Dia punya kabel di sini. Dia duduk begini, dia lurah-lurah, dia akan masuk, dia akan daripada sini dia akan masuk sini celah-celah, dia seterusnya dia masuk sini, dia terus masuk di celah-celah ini. Sebab ini memang tidak fit, dia akan masuk dan juga mungkin disebabkan boleh masuk di celah-celah ini sebab memang dia bukan original punya air filter. Dia masuk di sini dan air terlampau lebat. Kalau renyai-renyai, kalau sekarang di Sabah ni memang air, banjir sangat kuat dan air hujan tidak pandai berhenti. Mungkin disebabkan daripada itu, walaupun ada lubang kecil ni, still air hujan ni dia masuk daripada sini penuh, seterusnya dia akan mengalir ke lubang throttle body. Daripada throttle body dia akan kita buka sedia, dia akan masuk ke throttle body, seterusnya ke manifold intake. Ini kita telah buka sedia untuk buat penggambaran bagaimana benda ini boleh jam disebabkan oleh karat daripada air. So air yang bertakung, air ni akan masuk sini. Ini kita sudah buka sedia, dan ini kita sudah buka sedia. Air ni masuk dalam bertakung dan uap daripada air itu boleh menyebabkan jam. Okey, kita akan buka ini. Macam mana saya tahu benda ini ada air masuk? Sebab dalam ini penuh air. Bukanlah penuh, adalah air dalam berapa ml, dan uap daripada air itu menyebabkan valve jadi jam. Jadi sekarang kita tengok buka throttle body manifold intake. Kita akan buka ini. Kita dah dami-dami saja, kita sudah buka. Masa first buka kita pun tengok hairan macam mana boleh air boleh ada di dalam manifold intake. Manifold intake ini macam mana boleh ada air dalam. So kita akan buka dan kita akan tengok satu orang pemain ada air dalam. Okey, kita akan buka pelan-pelan ya. Kita akan buka pelan-pelan sikit-sikit. Alright, ini manifold intake kita akan buka dan kita akan tunggu. Okey, manifold intake kalau kita nampak di sini air masuk sini, kita tengok air Kita tengok air, kita tengok air itu ada penuh di dalam. Nih. Ini ada air nih. Nah, ini ada air sebelah sini pun ada air. Ini ada air penuh, sini pun boleh tengok. Nah, jadi karat-karat ini penuh air, setiap ini penuh. Ada air. Ada air ada air dalam. So kita ada air dalam sini penuh sini. Ada air dari karat pun. Jadi ada air di dalam sini. Ya, kameramen kita ni batuk-batuk sudah dia. Okey, sekarang ni ada air dalam ni, macam mana air boleh masuk sini? Sedangkan di sini adalah breeder. Jadi ni kereta ni pengajaran dia ialah gunalah filter ori. Walaupun ori pun kalau dia berhujan terus memang tetap akan masuk air. Cuma dia parking terlalu lama menyebabkan air akan masuk daripada lubang sini. So kita kena alert lah. Kameramen tengok sini. Ini alert daripada sini dia masuk, dia pergi kabel pergi throttle body, pergi manifold intake. Dan kenapa boleh berkarat? Kalau kita nampak ni, okey, kenapa dia boleh karat? Okey, kita nampak ini sekarang kita dah buka sedia untuk buat penggambaran saja. Air ada di dalam. So kita nama kita akan buka ni head ni, kita akan buka kabel. Okey, buka kabel dulu. Okey, kabel ni kita dah buka sedia, kita nak pasang dami-dami untuk menunjukkan bagaimana benda ni boleh menghasilkan karat, seterusnya menyebabkan jam kepada valve. Valve ni kita telah buka awal. Ini hanya dami-dami untuk macam mana air itu boleh ada di dalam. So kita akan buka dulu kabel dia, kabel timing chain. Kita akan buka letak sana. Okey. Jadi itu intake manifold intake tidak mungkin ada air di dalam. Dia pertunya udara saja, tapi macam mana air itu boleh ada di sana?
Oleh kerana dia parking lama, musim hujan di Sabah ni tidak pandai berhenti, dan kita parking 1 minggu lebih menunggu dia punya isi untuk di repair. Bila kita sudah ada api, ada ni, tapi bunyi loose compression. Bila loose compression, kita pun hairan macam mana boleh loose compression, sedangkan kira enjin pun tiada kacau. Jadi kita test pakai meter loose compression, ada yang kosong, ada yang 4 PSI. So memang ada loose masalah. So bila kita buka, alhamdulillah terjawab semua persoalan tu. Air tadi boleh menyebabkan jam kepada valve tadi. Coba buka head dia. Ini kita dah buka, dami-dami. Ini ada SIM, kita buka, kita bagi contoh supaya nampak lebih jelas. Okey, ketika kita buka ini, kita sudah gosok. Ini kita sudah gosok. Ini banyak macam kesan-kesan karat di sini, penuh air, penuh karat, bukan air. Air ini dari sini. Tapi maksudnya karat-karat daripada ini kita nampak, dan juga daripada sini. Coba ini. Coba ini kita nampak. Ini ada yang jam sudah. Ini yang kita dah keluarkan. Ini dah karat, ni nampak karat-karat air ni, penuh karat. Yang ini tidak boleh keluar sebabkan karat jam. Jadi itu sebab compression dia lari sini. Ini jam. Ini tidak boleh keluar. Ini jam. Nah, sedangkan kita sudah buka itu rocker arm. Coba kameramen sini. Dengan ni kita lebih jelas di sini. So ini yang kita telah buka. Okey. Ini kita telah buka. Dan ini yang tidak jam, dan ada berapa ni kalau kita nampak kesan karat ni. Coba kameramen kasih fokus dekat sikit. Nampak ni kesan karat air ni. Ini kesan karat air, kesan karat air, kesan karat air, dan juga ini seterusnya semua pasal air. Nah, ini air ni. Kesan air. So kalau kita nampak kesan karat air ni, menyebabkan yang ini nasib dia kesan karat air hanya di kepala saja, tidak jam. Dia punya ini tidak jam, tapi yang ini dia jam. Jadi bila dia jam, jadi dia tidak boleh, ketika spring sudah tolak, spring pun tidak mampu untuk tendang dia balik. Jadi ini yang tidak jam lah, kita keluarkan yang ini. Tapi kalau kita nampak ni, ini coba kameramen bagi dekat sikit, fokus di sini. Nampak ni dia punya karat ni. Nampak karat ni, semua berkarat. Tapi dia berkarat tu masih boleh kami keluarkan. Tapi yang ini exhaust ada yang jam, tidak dapat kami keluarkan lah. Sedangkan dia punya rocker arm, dia punya camshaft intake sudah kita keluarkan. Sepatutnya ini barang ini rapat, dan spring pun kita dah keluarkan. Coba buka sini, spring tonggeng. Okey, spring kita dah kita sudah buka. Nah, spring tidak ada. Spring dia ini ada sini. Ini spring dia ada, ini ada spring, tapi still dia tidak boleh. Coba kameramen dekat sini sikit. Kita tolak, jam. Jam semua. So disebabkan oleh karat-karat air tadi ni. Jam. Ini semua tidak boleh. Semua intake saja boleh keluar semua, tapi exhaust tidak dapat. Dia berkarat. Sebab ini benda bila dia berkarat, dia akan menghasilkan keladak di kawasan batang dia, menyebabkan kita tidak boleh keluarkan. So solusi kepada masalah ini, kita akan rendam lagi minyak lagi banyak, dan kita akan menggunakan sejenis chemical untuk pelan-pelan kita tolak keluar ni. Sebab kalau kita paksa tolak ni, dia akan merosakkan itu guide valve tu. Guide valve ni kalau dia pecah, nanti costing lagi. So apa yang kita boleh buat di sini sekarang ini ialah kita rendam minyak ini penuh, kasih benarkan dia supaya karat tu hilang. Lepas tu kita akan letak lagi chemical untuk kita tolak pelan-pelan ni keluarkan. Jadi kalau kita tukul sekarang ni paksa, ada dua, satu dia patah, yang kedua mungkin guide akan pecah. Jadi kita jangan paksa, kita buat cek pelan-pelan, dan kita akan tengok perkembangan dia dari semasa ke semasa. So itu saja perkongsian. Kita apa yang kita boleh ambil pengajaran sini, yang first, kalau boleh, kalau Avanza punya model lah, kalau Avanza punya model tu, kalau boleh guna filter yang bagus, yang fit, ataupun jangan parking terlalu lama di luar. Yang garas kita pun tidak pasti. Benda ini case pertama dengan saya, tidak pernah berlaku case begini ya. Kami parking dia boleh jadi loose compression, disebabkan oleh karat air tadi. Jadi kita tidak mau benda ini berlaku dengan kita. Jadi kalau kita parking di luar tu boleh juga pastikan bungkuslah kabel di sini ni. Kabel ini bungkus. Mana tu? Coba amin. Okey, kalau boleh sini kita, ini kelemahan desain Avanza lah, saya pun tidak tahu kenapa dia boleh jadi begitu. Okey, ini contoh lah di sini. Jadi kalau boleh kita sini bawah ni kameramen, ini air lalu sini, dia akan slope di sini, dia masuk daripada sini, dia akan masuk macam tadi. Ya, dia akan masuk macam tadi lah. Dia akan masuk macam tadi. Okey. Okey. Dia akan masuk daripada celah-celah sini, dia akan masuk, seterusnya dia keluar dari sini, dia akan keluar, dia terpenuh, dia akan masuk pergi throttle body terus pergi manifold intake. So apa yang kita boleh buat, satu kita guna filter yang ini, ataupun kita akan gam di sini, ataupun kita bungkus saya di sini, ataupun ini kita letak plate zinc di sini. Plate zinc di sini yang tempat hujan ni, ni kita letak apa-apa kabel dia macam ni lah, kita letak, ataupun kita bungkus saja plastik di sini. Sebab kita ada jumpa juga customer punya idea tu, dia ada bungkus plastik ini kabel, itu saya rasa juga cadangan yang bagus. Tetapi sebenarnya Avanza ni sudah buat satu filter yang, kalau kita nampak filter dia ni, coba kameramen dekat sini, tengok ni, dia sudah memang fit begini, dia tekan ni supaya air tu dapat masuk.
Tetapi ini bukan ori, jadi dia ada peluang untuk dia ada gap di sini, dia ada ruang di sini, dia boleh ke kiri dan ke kanan. Dia ada ruang. So itu mungkinlah saya, tapi bagi saya ini memang cukup berisiko lah kalau parking sehingga 2 minggu, 1 minggu lebih. Kalau boleh air hujan yang turun daripada lubang ini patutnya kita slop pergi sana supaya tidak masuk pergi filter. So itu saja. Saya rasa kita mau kongsi di sini pengajaran yang pertama, gunalah filter yang mungkin yang ori, tetapi bukan itulah jawapan kepada kenapa dia jam. Tapi lebih baik kita jangan parking di luar yang berhujan untuk model Avanza yang begini yang gunakan filter bukan ori, ataupun kalau boleh kita bungkuslah itu kabel dia. Dan ini case pertama saya jumpa Avanza, sebab yang lain Avanza tidaklah sampai 2 minggu, sebab bukan masalah isu. Sebab dia ini masalah isunya ni susah mau cari. Kebanyakan model ini daripada Indonesia, so mungkin kita terpaksa cari dan terpaksa saya kirim ke Semenanjung untuk di repair saja. Dan dipahamkan isunya ni terpaksa microprocessor, kalau diorang cakap sana kena kirim, ambil part daripada sana. Aku pun tidak tahu diorang yang repair bahagian isu, dan mengambil masa 1 minggu lebih berhujan dan begini menyebabkan compression jadi loose. Jadi sebabkan oleh karat-karat tadi itulah ya. Jelas lah, coba kameramen dekat lagi sekali lagi untuk lebih jelas. Disebabkan oleh air menyebabkan valve jadi jam. Ya, kalau kita nampak karat-karat bukan sebabkan kelada pembakaran, disebabkan oleh karat-karat air nih. Karat-karat air, nampak? Karat air, bukan karat pembakaran kelada petrol bercampur dengan ini sebab menghasilkan kelada, bukan. Sebab dia kesan karat. Dan air yang kita buktikan tadi itu daripada manifold intake, dan juga yang jam sekarang ini dia tidak dapat keluar. Sekali lagi kita lebih penegasan supaya benda ini pelik tapi benar, dan ini tidak boleh keluar lah. Ada yang boleh keluar, so kita rendam. Dan ini memang sampai sekarang dia tidak boleh keluar, bukan sebab bengkok, bukan sebab timing chain yang salah marking, bukan sebab dia tendang itu piston bengkok ni, disebabkan oleh karat yang ada di dalam ni, ada uap air menyebabkan masuk di dalam sistem combustion system ni lah, bahagian pembakaran ni. So apa yang kita boleh buat, terpaksa kita top overhaul disebabkan oleh air hujan dan juga faktor-faktor jamnya valve dan compression lari. Jadi kereta tidak dapat hidup. So itu saja perkongsian insyaallah pada hari ini. So kita akan kita akan share lagi video-video seterusnya bagaimanakah setelah kita buat top overhaul ini. So biasanya kita buat top overhaul ini ya salah pasal engine overheat. Biasa kita buat top overhaul ini apabila gasket terbakar. Kita buat top overhaul ini bila ada asap putih. Yang ini kita buat top overhaul pasal air pula masuk dalam. Kenapa? Sebab compression loose. Compression loose sebab apa? Valve jam. Jadi bila valve jam kena buka juga. So kalau kita paksa kita ketuk, takut ada pecah lagi nanti. So kita buka dan kita akan cuci pelan-pelan lah. Okey, itu saja, sekian. Sekiranya video ini ada manfaatnya, mohonlah subscribe, like ataupun share. Ataupun mungkin teman-teman di luar atau kawan-kawan di luar ada masalah yang sama, tiba-tiba compression loose disebabkan oleh lama parking ataupun disebabkan oleh air hujan yang terlampau lama, kena hujan panas terlampau banyak. Macam sekarang di Sabah ni, Kota Kinabalu Sabah ni sekarang musim hujan, memang tiap berhenti-henti. Dan faktor mungkin juga disebabkan oleh filter tidak ori, air masuk di dalam sistem manifold intake, seterusnya menghasilkan uap, dan uap air itu akan menghasilkan karat dan menyebabkan valve itu tadi jam. So itu sajalah, mudah-mudahan sekiranya ada komen-komen yang membina, bolehlah share di sana, mungkin boleh kita share di sana. Tujuan video ini adalah untuk kita share ilmu. Mudah-mudahan dengan ada ilmu yang serba kekurangan ini, ilmu yang tidak banyak ini, kita boleh mendapat manfaatnya insyaallah. Okey, sekian, assalamualaikum, thank you.